temen aku ngeliat. I need to practice it. Oke. Jadi ini kok di kosan. Aku sendirian di kosan, terus aku tuh pulang cepet, dan Sing sama Leo tuh masih di company. Tapi pas saat itu aku tuh telepon sama mamaku. Terus pas aku lagi keluar nih, mamaku juga nggak nanya apa ada yang ngorok kayak gitu, nggak. Cuman aku doang yang aku denger kayak ada yang ngorok dari kamarnya Leo. Aku kira dia udah pulang juga ternyata. Aku kira dia tidur, jadi aku nggak ganggu kan. Habis itu aku masuk ke kamar aku sama dia beda kan. Terus siapa? Tiba-tiba pintu utama aku buka gitu. Ternyata Leo baru datang. No Angel, I just telling the same story.